come back, mi haffi come back and edit. Yeah, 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 yeah. Fi get dem out. Yeah, and dem time deh mi have a laptop weh slow. Oh gosh, we all have been there, bro. Mi a edit from 7 o'clock go straight up till after 2. Yeah. Yuh see mi? So dem time deh, edit. Yo, that's slow, brother. Mi nah talk about the rendering time, yuh know. Mi a talk about just fi, like, cut and put together. Rotted. Yuh have a time when the laptop just freeze fi all a 3 minute. Yo, trust me, we've all been there. Everybody weh deh inna the media industry have all been there, bro. Even right now, mi a face problem. Dem time deh mi deh a cuss Sony Vegas, I never know seh a just a laptop overall. Yeah, yeah, yeah. So it did rough, man. And plus, when, yuh see, by the time mi get fi done edit and put the video fi render, yuh know, it a go take like a 3 hour. Jesus. So yuh know, it nah done render till like 4 o'clock. Yeah. Yuh understand? And mi still can't go sleep because mi want when it render. Exactly. Mi want upload it. Yeah. Yeah, then yuh haffi go through the problem of creating like a thumbnail now, like, well catchy and, oh, jeez. Trust me, it did rough, bro. People see YouTube and just swear think seh it easy, dog. It nuh easy. So